بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. АллахӀа вӀашагӀкхетар беркате долда вай, мехкахой. Вайна юкъе даьнна латташ, тхьовра денз хьа а, цхьа 100 шу совгӀа ха а хургья, юкъе даьнна латташ хӀама да-кх вайна кинош дахар. ТӀаккха вот из кинош дахар фуд из, мегаш хӀама да из, мегаш хӀама дац из. Цун болх мишта ба, фу яхилга да из, лоацца из дош да вай эггара хьалха. ТӀаккха из кинош дахар яхар, цун Ӏаламнаха, шарӀан Ӏаламнаха цун даь долаш дола болх мишта ба, тамсил оал цох. Ат-тамсил яхар из кино даккхар яхар из. Из أسلوب تثقيفي ترفيعي يقوم على تقليد وحكاية لشخصيات وأحداث وقعت بالفعل في الماضي أو أحداث يتخيل حدوثها في الماضي أو الحاضر أو المستقبل. Кино яхар фу яхар да аьнначул тӀехьагӀа, из болх ба из, хьа вӀашагӀбелла болх ба из, цхьа нах дӀаайтта, цу наха боккъонца царна хьалха дӀадахача заман чухь цу тарихагахь, истори хинна долаш дола хӀама, вот из цу хана долаш санна, цун сурт хьахьокхаш хьадоаш цар из, е иштта хинна даларе бакъахьа хургдар-кх, иштта хилча дика хургдар-кх яхаш, тӀаккха дӀадахача заман чухь хилаш санна, тӀаккха тӀадоагӀача заман чухь иштта хургдолаш санна, иштта латташ санна, цу тайпара уж хӀама хьадеш, хьикаят оал цох, тӀаккха кхыча саго леладаь долаш дола хӀама, цун цӀи, цун хӀама хьатӀаийце, иштта из дувцар. ТӀаккха цун болх мишта ба, масала, из хьикаят часть из хинначул тӀехьагӀа الأصل فيه الجواز ма хулий, масала, хӀана аьлча бусалба дино нахӀий даь, хьарам даь, мел латташ доацаш дола хӀама, начал мегаш хул цун. ХӀана цун мегаш начал, из ليس ثم دليل ينهض على المنع, хӀана аьлча хадда, из хьикаят мегац яхаш хьадоагӀаш хадда далил дац. Наоборот, из хьикаят мегаш хилар дий, масала, из чӀоагӀдеш хьадоагӀаш далилашта юкъера далил да, Ӏаламнаха доаладаь, уж кинош юкъе даьнначул тӀехьагӀа шарӀан жоп даь болаш бола Ӏаламнах бий, Азхарера Ӏаламнах. ХӀана аьлча Азхар деррига бусалба дин, Даьла лаьтта мел багӀаш бола бусалба нах чухьежаш болаш йола манхӀаж, бусалба дин хьадоалаш бола хьаст, бусалба дина тӀалатташ йолаш йола ахӀлу сунна болчар манхӀаж, бусалба наьха Ӏаламнаьха къиблат, из ЖамиӀатул Азхар. Цудухьа из Азхаро даьшад из Ӏилманца даиман цун жоп. Уж юкъе даьннача хана денз царна цкъа, шозза, кхозза Азхаро денна жопашта юкъера жопаш да. ХӀанз аз хьа мел дергдолаш дола къамаьл цу Азхаро яь йолча решенешта юкъера жопаш да, хӀана вай хьаькъало, вай Ӏилмо из дукха кхеталургдола белхашта юкъера белхаш дац. Цига истиънасан оал цох, яллахь, из мегаш да яхаш бола бух из чӀоагӀбеш, Бухари, Муслим хьадис доагӀа. ДӀа Бани Исраилашкахь кхо саг вар: إن ثلاثة في بني إسرائيل أبرص وأقرع وأعفى وأعمى. Кхо саг вар, цӀока талха, дӀа проказа яха лазар долаш цаӀ вар. ШоллагӀвар валла чу хьатӀабоалаш воацаш, керта тӀа, дегӀа тӀа, иштта вар, кхоалагӀвар бӀарза вар. ТӀаккха АллахӀа уж зе аьнна лайра. Уж зе лайначул тӀехьагӀа АллахӀа малейк дахийта, царга аьлар: «Фу дезар хьона? Эггара чӀоагӀа хьона дезар малагӀдар да? أي شيء أحب إليك؟» Яллахь, из хоза бос безар сона, аьлар цо. Хоза цӀена лазар долчо, цӀена цӀока дезар сона. ХӀана аьлча наха со дегаза юстара воахаргвоацаш. فمسحه فذهب عنه, цо кулг ӀотӀахьакха, из хьаметтавера из. Хоза бос балар цунна, хоза цӀока далар цунна. Боахам малагӀа дукхагӀа бе сона аьлча, инкалаш езар сона, инкалаш елар цунна, цох доккха инкал Ӏохьа хилар цунна. ШоллагӀчунга хаьттача хана, Даллахь, хоза чо безар сона, хоза бос безар сона, доахан дукхагӀа дезар сона, доахан далар цунна, кхоалагӀчо бӀаргаш дезар сона, хоза бос безар сона, жа дезар сона, аьнна. Цул тӀехьагӀа дӀа цхьа зама яьлча укханах вӀаьхий саг хилар, инкал Ӏулдолаш, дӀа чӀоагӀа вӀаьхий саг хилар, доахан Ӏулдолаш, укханах вӀаьхий саг хилар, жа Ӏулдолаш. ТӀаккха АллахӀа уж зе аьнна, уж кхо саг волча кхо малейк дахийтар, тхьовра уж хиннаш долча сипате долаш. Хьал из вачча далала малагӀа да хьадисагара. Е малейк дайтад, тхьовра ер цамогаш волаш, къе волаш хинна укхун сипате долаш. Даллахь, бӀаргаш дайна къе саг ва со, наькъа тилвенна, хӀанз Ӏа сона гӀо ца дой, шоллагӀа хьога хьа бахьан этта Дала сона гӀо ца дой, висав со, цхьа инкал я сона. Да, ву шоллагӀчунга дий хьона, Даллахь, цхьа бежан да сона, иштта моттиг я сона, аьлча, хьакъ дукха да наьха дӀадала дезаш, аьттув бац ший, яхар цар. Даллахь, хьо сайна дагавоагӀаш санна ма хетий сона, аьлар цо. Де, вагӀац хьона дага. Даллахь, бӀаргаш дайна саг вецарий хьо, цу хана иштта, иштта вецарий хьо, ер даь дезарий хьона Дала, аьлча, цхьанне шинне инкарло йир, но кхоалагӀчо мукӀарло а даь, е аьлча мел долаш дола хӀама Ӏа дӀахьой, аз хӀама аргдац хьога, аьлар, аьнна, Вот из хьадис дий, вот цу малейко укхун хьикаят дийца хинна хилар тхьовра тарихага хинна долаш да. Из мегаш да. Но амма бакъда мегаш доацаш цу юкъера юкъара даьха да, общий кино да вай дувцаш дар. Общий кино да, цу юкъе из кино доахаш хиларча, из кино даха мегаш да, но амма бакъда условеш йолаш, шуруташ. Е бехкамаш лорадаь хуле, из кино даха мегаш долаш. Эггара хьалхардар малагӀа дар да? الالتزام باعتقاد أهل السنة فيهم. Из кино доахаш хинначул тӀехьагӀа бусалба дингахьа харцахьа доацаш долаш дола хӀама, бусалба дингахьа хьикмат долаш долаш дола хӀама, бусалба дино могадеш доацаш долаш дола хӀама, масала, барзан кхалнах маӀа нах болаш, барзан кхалнах маӀа нах вӀаший мара лелхаш болаш, бусалба дино ма де яхаш дола хӀамаш хьахьокхаш, цу тайпара долаш дола кино хьарам хилара из хаьдда ма дий, хӀана аьлча бусалба наха юкъе фитнат доаржадар да из. Но амма бакъда дӀа бусалба наха юкъе хинна долаш дола цхьа дика хӀама белгалдоахаш, хоза оамал белгалйоахаш, истори хинна долаш дола хӀама белгалдоахаш, вот цу тайпара бусалба наха хьокхам хургболаш дола хӀамаш белгалдоахаш, цу тайпара кино даха мегаргдар. Но амма бакъда цхьаккха дича кино доахаш хана, из киношта юкъе боалабе мегаргбац пайхамараш. Хьал киношта юкъе боалабе мегаргбац пайхамараш яхаш болаш бола барт хиннаб. ЖамиӀатул Азхаре 1980 году Азхаре из еррига мажлис вӀашагӀкхийтта, цу хана цар баь болаш бола барт ба хьал Дарул-Ифтаъ, муфти, Азхарера Ӏаламнах вӀашагӀкхийтта, Ӏохайша цар баь соцам ба, Дала хьа мел баьхка пайхамарашта юкъера цхьа пайхамар вий, из вувцаш кино даккха йиш яц. ХӀана яккха йиш яц, хӀана аьлча Къуръан чу АллахӀа йоах, уж пайхамараш бувцача метташка, хӀана аьлча пайхамарашка эггара хьалха, «لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب», йоах Дала цу пайхамарий къиссаташ дувцача моттиге, чӀоагӀа боккха хьокхаме, чӀоагӀа боккха кхетаме ба хьаькъал долча наха, амма бакъда из кхетам хьа мишта хьокхаргба пайхамар воацачо? Из кхетам мишта бӀаргабайтаргба, моллагӀа волаш вола хьавена цхьан актёро укхун тамсил даь, делургдац из, мумассила хьахьокхаргдац, духьашке хаьдда хьарам да из. Цхьаькха аятагахь: «ولقد فضلنا بعضهم على بعض», из элчанаший цхьабараш вокхарал базбаьб аз, йоах АллахӀа, из АллахӀа вазваь латташ волаш вола цхьа пайхамар шоллагӀчунна хьакъоаставеш, мишта хьокхаргва цо из, хьа вӀаштӀехьадаргдац цо из, цу духьашке пайхамарашца хьакхашта балар. Цу АллахӀа хьадоагӀаш дола аяташ духьал оттар, тамсил царна де йиш ца хилар. КхоалагӀдар: АллахӀа лораваьв пайхамар, кхыметтел гӀанахь иблис духьал доагӀаргдоацаш. Хьажал: «إن الشيطان لا يتمثل بي», аьннад элчано. Хьал тамсил дергдац шайтӀо, тамсил де йиш яц шоана яхаш дола далил доагӀа цу хьадисагахьа, йоах цу Ӏаламнаха. ХӀана аьлча цхьаккха дича пайхамар хьахьокхаш ха йиш яц. Иштта пайхамара асхьабашта юкъера асхьабаш хьахьокхаш де йиш яц аьнна соцам баьб цу хана Азхаро. Но амма бакъда цхьаболчар ялсмален кхаъ баьккха 10 асхьаб, пайхамара истий, бусалба наьха ноаной, пайхамара мехкарий, Хьасан-Хьусайни, уж хьокха йиш ца хилар ма хаьдда да. Кхыметтел вож пайхамара асхьабаш, кхыбараш ма хьокха мегаргбац яхаш бола барт да дукхагӀчар сацабар. Цу духьашке из пайхамараш хьахьокхаш, уж кинош даха мегаргдац. Цхьаккха дича хьарам да из. В 1980 году и 72 году и 99 году и цул тӀехьагӀа Ӏали Джад аль-Хьакъ Ӏали яхаш муфти хиннав Мисрера. Вот цу хана цо боккха тохкам баь хьадаь жопашта юкъера жоп да ер, цу хана хьаденна из хьарам хилар. Цул тӀехьагӀа Ӏали ЖумӀа волаш хана йоккха бахьс я Ӏали ЖумӀа тӀа хьаяь. ХӀанз Шовкъи Ӏаллам волаш хана доккха цо хьаденна шаккхе жоп соцадеш, пайхамарашта юкъера цхьа пайхамар хьахьокхаш кино даккхар хьарам да аьнна хьаденна жопашта юкъера жоп да. ТӀаккха хӀанз вайцига Иране кино даьккхад. Даьла элча хьахьокхаш, Даьла элчан нана а хьахьокхаш, Даьла элча зӀамига волча хана царна хьахьокхаш, накхагӀа воаллаш, хьалкхувш, воккха хулаш, моттиг хулаш, баха а баха, нохчий мехкара, селий мехкара Ӏаламнах хьажа а хьажа, цу кинога моттиг яьй цар. Амма бакъда нохчий мехкара муфтес дӀаэтта, тхо хьажа а хьажад, е хӀама шарӀанца доагӀаш дац, е хӀама хьарам хӀама да, е хӀама бусалба дино могадеш хӀамашта юкъера хӀама дац, е хӀама ма де яхаш дола ший амар-нахьи хьадаьд. Селий Ӏаламнаха цхьацца жопаш денад цар, шоашта ховргда, шоаш баь болх мишта ба, моттиг мишта я. Но амма бакъда из болх хьарам ба. Из цу Иране даьккха а даьккха, из хьахьокхаш дола кино, моллагӀа кхычахьа из даьккха дале, моллагӀа заман чухь даьккха дале, хьалха доккхий, тӀехьа доккхий, из де пайхамарашта юкъера цхьа пайхамар. Юсуп-пайхамар вувцаш дукха кинош да вайна. Якъуб-пайхамар вувцаш да, Айюб-пайхамар, Ӏийса-пайхамар, Муса-пайхамар вувцаш да. Хьарам да уж кинош дахар. Хьарам да цу киношка хьежар. Хьарам да уж кассеташ йохкар. Хьарам да уж кинош дӀахьажа тувсар. Ӏаьса хӀама даржадеш волаш вола саг аш деккхар саг ва из. Ай, Даьллахь, уж пайхамараш хьахьокхаргахь хоза кхетам наха пример хилаций яхаш да вопрос оццул цунгахь, из хьадика хӀама доал цунгахь. Но амма бакъда ер Ӏадийца долаш дола доккха хӀамаш, къадасат яхаш дола хӀама дӀадоаккх цар. Къадаса яхар цхьаккха кхоллама, е пайхамарца вуст йиш йоацаш, цхьаккха саг волаш латташ долаш, дегамашка наьха чу этта латташ вола саг вий, е мумассил, е актёр дӀаоттавий, дӀа цхьаккха метташка кхалсага мара лелха ваьнна волаш ва. Цхьаккха нахьа мо хӀама леладе а ваьнна волаш ва. Хала лартӀа ламаз деш воацаш ва. Из дӀаоттаве пайхамар хьахьокхаш воал хьо, пайхамара лерхӀам сий деш воал хьо, сий доадеш воал хьо. Цо оал: «درء المفاسد مقدم من جلب المصالح». Е дика хӀамаш дар яхачул хьалха доаккхаш да зе юхатоттар. Цу къаӀидато из кино хьарам хилар соцаду. Цудухьа бусалба динагахь Ӏооттаяь мел латташ йола къаваӀидашка хьал вай дахача, Къуръан аяташка хьал вай дахача, Элчан хьадисашка хьал вай дахачул тӀехьагӀа, пайхамарашта юкъера цхьа пайхамар вувцаш кино даккхар хьарам хилар соцадаьд. Азхаро из жоп хьаденна 40 шу да, хӀара из юкъе мел долаш йолча заман чухь цу хӀаман тӀа соцам беш. Цудухьа васкет да са къаьстта гӀалгӀай мехка мел багӀаш болча нахага а, нохчий мехка багӀаш болча нахага а, дӀахо ер къамаьл дӀа а хозаш, къамаьл дӀа мел кхетадеча нахага а, цу хӀаман инкарло яр, дегамашца инкарло яр, меттаца инкарло яр, кулгаца инкарло яр. Кулгаца инкарло яр паччахьа Ӏаьдала мара дац. Меттаца инкарло яр, из дӀакхайкадар, дӀаалар Ӏаламнаха тӀа да. ДӀахо дегамашка из новкъа долаш из кино, гоама а долаш из кино юстара даьккха хьожаргвоацаш дега чу Ӏочуоттадаь хила веза хӀара бусалба саг. ХӀана аьлча пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده». Во хӀама бӀаргадайначо хьа а лаьций, из во хӀама дӀадоаккхалда паччахьо, Ӏаьдало. «وإن لم يستطع», хьайна мог ца моге, хьо Ӏаьдал деце, паччахь веце, «فبلسانه», меттаца дӀаала тӀаккха, Ӏалам саг хьо вале, хьа аьттув болча оагӀорахьа. «وإن لم يستطع», хьайна дӀаала ца хой, Ӏалам саг веце, хӀана аьлча хетар дувца бокъо яц, цхьа дӀадар харца хӀама дале а, «فبقلبه», дег чухь из новкъа долаш вагӀал хьо. Цудухьа бусалба нах цу хӀаман лорале, цу хӀаман моттиг е, цу хӀаман инкарло е, цу кино лаьттан букъ тӀа саг хьожаргвоацаш, шоай цӀен наха массанахьа из кино гоама дале юстара даккха, из кино деш наха делахь харцахьа яздаьд оаш ер яхаш дола комментарий язъе а мегаргья цу наха. АллахӀа товфикъ лолда вайна, АллахӀа нийсдолда вай. Ӏаламнаха доккха белхаш даь, хӀанз Ӏали ЖумӀато боккха бахьс яьй хьал Ӏаламнаха, ях аз, хьажал, Даьллахь, мишта да хьогӀ из, фу да хьогӀ из ма яхаш дола цу моттиге, цу Ӏали ЖумӀато яь бахьс тӀакхир бахьс, из 4 апреля, 9 апреля бе, 9 число да из, 2011 году. Цо хьаяь йолча 547-й номер йолаш ший, цу фатавашка Ӏочуваьлча, цу ацарача, цу компьютера чу хьакорадоагӀаргда цунна из. Ӏаламнаха цар хьалахаш цу чу хьайоагӀа из моттиг. Цу Ӏаламнаха тохкам баь, хьажа а хьажа, хьаденна жопаш дикъе жоп да из. АллахӀа товфикъ лолда вай. Хьажал, къаьстта вайна кертера дар фуд, хӀанз из керда юкъе даьнна латташ дола киношта юкъе кино да. Хьажал, из кино даккхар хьарам да шоана. Цу кинош доаккхаш болча наха гӀо деш саго хьарам хӀама даьд шоана. ДӀахо цу кино хьожаш вагӀаш саго хьарам хӀама да шоана. Театре из воде, интернете из хьоже, клубе хьоже, цул тӀехьа из диск дохка-дохкаш дӀа-хьа декъаш волчо хьарам хӀама да шоана. Иштта да шоана хьалха тӀехьа даьккха пайхамарашта юкъера пайхамари, къаьстта пайхамара истий, пайхамара мехкарий, цар дезалий, Хьасан, Хьусени, къаьстта ялсмаленца кхаъ баьккха волаш ва, из 10 асхьаб вувцаш дар. Иштта шога долаш царна гаргара хьаотташ ма, юхе-буса болаш бола асхьабаш бувцаш дола кинош да, цу хӀамах нах лорабе, АллахӀа товфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.